Kua ū mai te panekiretanga o ngā kaiwhakangahau nō Hawaii ki Tāmaki Makaurau nei, ko te kaupapa o tā rātou haerenga mai he whakangahau i te marea, ka tae atu ki te taiopenga o Pasifika a tērā wiki. Heoi, i tua atu i tēnā, he hiahia tō rātou ki te whakahoahoa mai ki te iwi Māori o konei. Got them feet moving, feet moving, hips a swaying, hips a swaying. You got my head rocking, head rocking, my soul rolling, soul rolling. E hurahura ana i te whakariterite mō tā rātou tū ā-rōpū whakanahau ki Pasifika. Really looking forward to the Pasifika Festival so that we can establish relationships with our cousins. Koinei te whakakotahinga o ētahi kaiwhakanahau rongonui nō Hawaii kua hono i raro i te rōpū Mana Maoli. Koinei hoki te tuatahitanga kua ū mai he rōpū Hawaii hei whakanahau i te marea o Pasifika. The first time we're gonna bring this out to you guys and we feel that we belong here with you guys in Aotearoa so we can you know just share a small slice of our culture. Engari tērā anō tā rātou whakaeke mai ki roto o Aotearoa, arā, he ako i ētahi tikana nō ngā whanauna o konei hei whakahoki atu ki Hawaii. Being so colonized by America, we're, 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 we're focused uh, turning towards the continent, or what we, a lot of people say the mainland, and our backs are to our cousins in the Pacific. Maybe we need to turn around a little bit, sometimes, if not a whole lot, and, and look at our cousins and, and in there find that strength and that mana. The idea of the marae, you know, that's something that we lost in our culture and want to try and bring that back as well. Um, you know, we're inspired by Maori television, Maori radio. Ā te pō nei ka tīmata tā rātou haereere haere ki te Whare Taonga o Tāmaki Makaurau, ki reira manakohia ai ka aroha hoki te marea ki tā rātou e waiatahia nei. Rāpara Tāwhai, Te Karere.